konésans, ma pa bezoin ton shans. Déyé, amoin mi rèv pa de siksé. Mi fé la mizik pou lové. Mi vé pa fé parèy zot tout, ma avansé kout ke kout. Malgré ke néna i koz si mon do, a kroir ke zot i port mon fardo. Man, mi fé pa la mizik pou fé le bo, li lé la dopi mon bèrso, sé lo, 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 lo. Zot i pran la mizik pou in biznis, pou larzan, pou in istoir de fès. Té, pou moin la mizik i apèl rèspé, mé sa, zot la oublié, sé lo, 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 lo. Man, mi love, love. Man, mi love, mi love, mi love, love, love. Épi sé zot mèm i koné ke moin mi love, love. Man, mi love, mi love, mi love, love, love. Aksélèr in pé, mon frèr. Sé moin mi love, love. Man, mi love, mi love, mi love, love, love. É pou zartis, moin na rèspé. Mi love, love. Man, mi love, mi love, mi love, love, love. Yeah, yeah. Lo, lo, ooh, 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 yeah, yeah. 10 èr pasé de 22 minit, zot lé bien su Kayanm FM, lézami, 106.9. Su le DAB+, dési YouTube aktièlman é dési Facebook. Caroline Jodin, Désidé. Moin trouv klèrman ki to'nn sanzé. Sèlman to ti kapav gard mèm pansé pou nou dé. Sa fé moin plis an plis remarké. Arèt sa. Li ti pou mo devan, mé vréman domaz la. Mo lé fé tout zafèr ki kapav atir toi. Mé toi, Sa sé tout droi. Désidé, dir tout san pli tardé. Moin, dan mon koté, mo atann ki mo pou ariv isi a monté. Moin ki ti kroi ki sa pou marsé, ziska mo dékouvèr ki to pa tro intérésé. Moin fé tout mèm si to pa sérié. Mé sa mo pa ti atann ziska la kot nou la arivé. Mo pé trouvé to pran ki lé bon pou fé sa. É moin osi de mon par, mo pé na droi kont toi. Si lé déza tro tar, mo anvi to dir amoin. Parske li lé pli rar pou séparé konmsa. Désidé, fé koman to lé. D'apré ton shoi, sa sé ton droi. Désidé, dir tout san pli tardé. Moin, dan mon koté, mo atann ki mo pou ariv isi a monté. Désidé, fé koman to lé. D'apré ton shoi, ton shoi, sa sé ton droi. Désidé, dir tout san pli tardé. Moin, dan mon koté, mo atann ki mo pou ariv si a monté. Ouh, oh, oh, oh. Désidé, dir tout san pli tardé. Moin, dan mon koté, mo atann ki mo pou ariv si a monté. Ouh, ah, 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 ah. Caroline Jodin. Just see a new vision this morning. Jah glory today to Et pour la suite, Tira, Rose Reggae. Hey! Big up Sainte-Anne. Sister, we send you this message. Jah is true for you and you and you. Stand up and rise, Réunion Island. Yes, you must believe in your position. In this society, yes, you must see. Umpire change our life as a in paradise. I talent fish in I and I life. Every day I pray Rastafari. Réunion Island, big up 'cause you Irie. Prosperity in our life, just unity and equal rights. Oui, la vi lé pa fasil, non. Limanité zordi i viv an égzil. An mèm tan, si le mèm tèr, mon frèr, na sa ti trafik diaman, zot i rès anlèr. Non, mi vé pa voir larzan. Oh non, rès bloké in sèl plas si in kontinan. Tandis ke tout otour la tèr, frèr, le tièr moun i kravas dir pou sort dan la galèr. Non, moin pa in politikal bankal. Oh non. Ankor moin in yèn i bray. Moin lé zis in èt imin. Eh. Moin mi voi pozitif o loin. Mi vé voir La Rényon alé loin. Stand up and rise, Réunion Island. Yes, you must believe in your position. In this society, yes, you must see. Umpire change our life as a in paradise. I talent fish in I and I life. Every day I pray Rastafari. Réunion Island, big up 'cause you Irie. Prosperity in our life, just unity and equal rights. Stand up and rise, Réunion Island. Yes, you must believe in your position. In this society, yes, you must see. Umpire change our life as a people paradise. Now we chant Rastafari. There's the King of Kings, the Lord of Lords, the mighty conquering Lion of tribe of Judah, power of Trinity, light of the world, rightful ruler. Jah, Rastafari, Selassie, living. Jah Rastafari. Alé, Tira, juste à l'instant, Rose Reggae. Et pour la suite, c'est Luciano Jopierre, Tèr Maloya. La boté mon péi. Gard tout sa nasion i viv isi an armoni. Erèzman li port bien son non. Tèr maloya, lamour an lo kèr, la vi lé shant pou li, di si nou viv, viv, fo bien nou viv, di si nou dans, di si nou shant. Pèr maloya, lamour an lo kèr, la vi lé la, pov, rish, blan, noir, nou kri, fo prézèrv ali. Pèr maloya, lamour an lo kèr, lavnir lé la, si son do pa tro fardo, oh, oh, fo nou prézèrv ali, mon ami. Dann milié na son kèr i kraz dofé. Fo tourné na dolo, sa i rafréshi son do. Ma plant mon roulèr dann vétivèr. Si la tèr maloya, lamour, lo kèr, la vi lé la. É si nou viv, viv, fo bien nou viv. É si nou shant, shant, fo bien nou shant pou li. É si nou viv, viv, fo bien nou viv. É si nou dans, é si nou plant, é si nou plant. Pèr maloya, lamour, lo kèr, la vi lé la, pov, rish, blan, noir, nou kri, fo prézèrv ali. Pèr maloya, lamour, lo kèr, lavnir lé la, si son do pa tro fardo, oh, oh, fo prézèrv ali. Pèr maloya, lamour, lo kèr, la vi lé la, pov, rish, blan, noir, nou kri, fo nou prézèrv ali. Pèr maloya, lamour, lo kèr, lavnir lé la, si son do pa tro fardo, oh, oh, fo prézèrv ali. Pèr maloya, lamour, lo kèr, la vi lé la. Oh, la vi lé la. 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 Lavnir lé la. Lavnir lé la. La vi lé la. La vi lé la. Kèl lo kèp pi lo droi rodé, kèl lo tann pi lo droi sasé, in poison pi lo droi baré, La Rényon té lanpi atoué. Kèl lo kèp pi lo droi rodé, kèl lo tann pi lo droi sasé, in poison pi lo droi baré, La Rényon té lanpi atoué. Kèl lo kèp pi lo droi rodé, kèl lo tann pi lo droi sasé, in poison pi lo droi baré, La Rényon té lanpi atoué. Kèl lo kèp pi lo droi rodé, kèl lo tann pi lo droi sasé, in poison pi lo droi baré, La Rényon té lanpi atoué. Kréol, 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 kréol. Swadizan i di, kréol fo poli la natir. Alé oir sé zot, tann vol nout kiltir. Poukosa défann pa lizine, zèt lo so dan létan? Parske sé gro zozo té néna larzan. Swadizan i di, kréol fo détrui la natir. Alé oir sé zot, tann vol nout kiltir. Poukosa défann pa lizine, zèt lo so dan létan? Parske sé gro zozo té néna larzan. Té lo tan pi lo droi rodé, té lo tan pi lo droi sasé. In poison pi lo droi baré, La Rényon té la pi atoué. Té lo tan pi lo droi rodé, té lo tan pi lo droi sasé. In poison pi lo droi baré, La Rényon té la pi atoué. La Rényon té la pi atoué. La Rényon té la pi atoué. Té lo tan pi lo droi rodé, té lo tan pi lo droi sasé. In poison pi lo droi baré, La Rényon té la pi atoué. Té lo tan pi lo droi rodé, té lo tan pi lo droi sasé. In poison pi lo droi baré, La Rényon té la pi atoué. Kréol, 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 kréol. Avan kréol isi lavé touzour sas son zibié. Avan lavé poin la loi pou ni anmèrdé. In lot domoun étranzé, zot loi zot la ni inpozé. Poukosa touzour kréol sra antrin péyé? Avan kréol isi la touzour sas son zibié. Avan lavé poin la loi pou ni anmèrdé. In lot domoun étranzé, zot loi zot la ni inpozé. Di amoin isi La Rényon, koué zot té koné? Té lo tan pi lo droi rodé, té lo tan pi lo droi sasé. In poison pi lo droi baré, La Rényon té la pi atoué. Té lo tan pi lo droi rodé, té lo tan pi lo droi sasé. In poison pi lo droi baré, La Rényon té la pi atoué. La Rényon té la pi atoué. La Rényon té la pi atoué. Té lo tan pi lo droi rodé, té lo tan pi lo droi sasé. In poison pi lo droi baré, La Rényon té la pi atoué. Té lo tan pi lo droi rodé, té lo tan pi lo droi sasé. In poison pi lo droi baré, La Rényon té la pi atoué. Kréol. Nout rasine. Kréol. Oubli pa nout rasine, lézami. Salut Fleur des Îles, koman i lé? Eh, rès konèkté Fleur des Îles, dan in instan, nou lé an dirèk, mésyé Guy Noël Grondin, su Kayanm FM. Alé, tout de suite, lézami, nou gard in kou si lo téléfone, i vé bien ékout amoin zordi. Nou resoi in artis, in gran artis, La Rényon, an kombinezon avèk la métropol, mésyé Guy Noël Grondin. Zot la fine antandi dsi Kayanm FM. Voilà, nou sa gard in ti kou si lapèl i pas trankil. Atann, nou rogard sa tout de suite. Na pa de sousi. Alo, alo? Alo? Alo, Guy Noël? Èske ou antann amoin? Alo, alo? Alo, alo, Guy Noël? Alo, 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 alo? Ou antann amoin? Alo? Oui. Èske ou resoi mon apèl, ou antann amoin? Est-ce que tu m'entends? Oui, mi antann aou, moin. Oui, moin lé la mèm. Ou lé la mèm. Eh, Guy Noël, par kont, oui, si ou ékout anou dsi internet, ékout amoin dan lo téléfone, parske dsi internet, apré, néna, lé in ti pé an diféré. Ah, alors, moi, je t'entends sur Internet, enfin, sur la radio, le direct, mais pas directement au niveau du téléphone, en fait. Ok, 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 ok. Atann, mi rogard sa in kou. Normalman, ou doi antann amoin dirèkteman dési le téléfone. Alor, sé, parske la, néna latans, lé in ti pé an diféré. Mé ou antann amoin kanmèm. Allô, allô ? Ou ékout amoin dési Internet, la, aktièlman. Vo myé mèt le téléfone a lorèy, lé pli méyèr. Oh là là, konpliké. É an fin de kont, i fo pa mèt dési Internet ou dési lafèr, i fo mèt dirèkteman a lorèy le téléfone. Ben, le téléfone lé a lorèy, zistoman, mé mi antann rien o nivo du téléfone. Ok. Ah, atann, atann, atann. Fé in ti manip. Allô ? Oui, touzour la mèm. Allô, allô, allô. Allô, allô, allô. Allô, mi antann aou, moin mi antann aou, mé sé ou, on diré. Allô. Oui, mi antann aou, moin. On diré sé ou ki antann pa moin, la. Atann, bouz pa. La, lé méyèr ? Ah oui, la, oui. La, lé bon. La, lé top. La, nou lé an dirèk, nou dé ou. É super, la. Donk, Guy Noël, la ou antann amoin bien, ou la di ? La, mi antann aou trè, trè bien. Lé bon, lé o top, lé o top. In ti pé rézo osi, ou koné par isi, Oui, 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 dan lé o. Sèrtènman, bien sir, bien sir. Alor, Guy Noël, di amoin bonjour déza, bonjour. É bonjour James, bonjour à toute l'équipe de Kayanm FM et à tout, bah, à tout le Nord, parce qu'il est vrai que moin lé plis dan le sud. Ouais, Saint-Jean. Et il est vrai que c'est un plaisir, Saint-Jean, voilà, tout à fait. Et c'est un plaisir d'être interviewé sur une radio du Nord pour une fois. Ça fait vraiment plaisir, franchement. Ben, anou, ben, le plézir lé partazé, ou koné Guy Noël Grondin, le plézir lé partazé, parske mi présiz ke Guy Noël Grondin, parske néna in not Guy Noël osi, sé in artis osi. Oui, effectivement. Oui, bien sûr, bien sûr. Apparemment, c'est un gars Saint-Leu. Ouais, ouais, exactement, exactement. Donk, ben, mi salu ali si zamé li lé a lékout. Mé par kont, néna in Guy Noël kaf, in Guy Noël diab. Ouais. Mé si ou pé anlèv le oparlèr, par kont, Guy Noël, lé sera in ti pé pli méyèr pou nou. Oui, y a pas de souci, c'est mieux, là. Ouais, si ou anlèv le oparlèr, normalman, lé méyèr. Ça y est, ça y est, ah, lé bon, lé bon, lé bon. La, nou voi le vré voi Guy Noël. Bon, ben, lé bon, tant mieux, alors, tant mieux. Alor, ékout, Guy Noël, ou la di amoin, ben, Fleur des Îles, déza, la anvoy mésaz se matin, la. Fleur des Îles, ke ou doi konèt, sé sirman. Oui, tout à fait, tout à fait. Bonjour, James, Kayanm FM, koman i lé ? Une chanson de Guy Noël Grondin, Ton ti lèv roz. É yèr, li lavé fé in dédikas osi, Guy Noël, Oui, hier, elle avait demandé, en fait, la chanson Aime-moi. Ouais, Aime-moi. Donc, ben, mi profit de l'occasion pou, parske mi koné k'èl lé a lékout, èl lé an dirèk. Si, lé an plin dirèk, la. Voilà, mi fé in gro bizou, Fleur des Îles. Merci en tout cas, merci de, je voulais juste te dire un grand merci parce que c'est grâce à des personnes comme toi qui partagent les clips, les chansons des artistes. C'est grâce à des personnes comme toi que les artistes peuvent avancer. Et je te tire mon chapeau, je te dis un grand merci. Donc voilà, donc ça c'est dit. Et c'est vrai que, bah, hier, effectivement, moin té a l'écoute et elle avait demandé la chanson Aime-moi. Enfin, mi koné pa si sé èl la demandé, mais en tout cas, c'est cette chanson qui est passée. Si, sé bien, sé bien, èl la demandé. Oui, sé bien, exactement, d'accord, ouais. D'accord. Bon, en tout cas, mi remèrsi énormément Kayanm FM, mi remèrsi aou, James, parske lé vré k'i fé plézir, i fé plézir de pouvoir entendre ces chansons passer à la radio. Ben, anou, sé avèk plézir. Anou, nou fé dé trik ke nou yèm dési Kayanm FM. Donk, nou yèm la mizik, nou yèm la mizik lokal é bien dot ayèr osi. É ben, la mizik an zénéral, voilà. É kan nou néna in artis konmsa la, ou di amoin Guy Noël Grondin, ben, sé tout demoun i koné, demoun i koné, néna sak i koné pa, ben, zot va dékouvrir, konm mi di toultan. Ah, ben, c'est le but. Si ou koné pa, ou va konèt. Exactement. Non, ben, lé vré ke moin lé kan mèm koni, mi diré, sur La Réunion, la, pa de souci, parske mi fé dé prestasion in pé partou. Mais effectivement, on a quand même une catégorie de personnes qui connaissent pas Guy Noël. Bon, ben, écoute, ben, tant mieux si i pèrmé azot de découvrir aujourd'hui, quoi. Mé dayèr la, Guy Noël, la, sé zordi, le kozé nou lé antrin fé nou dé ou, ben, nou va intitil sa dan lémision Va konèt, zistoman. Va konèt, nou apèl sa, sé in émision ki pas dési Kayanm FM. Mèrsi lékip Kayanm FM d'avoir kréé sèt ribrik-la. É la, donk, zordi, Guy Noël, mi sa poz aou dé ti késtion. Moin la, ou koné, mi yèm bien kozé. Ah, ben. Amoin lé konmsa. Ah, alor, larg mon kok, larg, moin lé la pou sa. Parske ou koné kosa, lé pa tout demoun i koné aou. Néna i koné aou, mé lé pa tout. Oui, sé vré, sé vré. Lé pa tout. Exact. Alor, Guy Noël, aou sort koté Sin-Jo laba, Sin-Jozèf, nou va dir, Voilà, parske nou, kan nou di Sinzo la, si in moun li koné pa tro, li va gard si in kart, si li fé La Rényon, li va Sinzo, li di, i égzis pa Sinzo, Sin-Zozèf. Ah, é pourtan sa, Joseph, papa Bondié. Exactement. É voilà. Bon, en fait, moin mi abit exactement à la Plaine des Grecs, dans les Hauts de Saint-Jaux, dans le, laba, koté i fé safran la, non ? L'endroit koté safran, exactement. Donk, an plin, moin lé an plin dedan. Moin lé pa oranj, mé moin lé an plin dedan. É gayar, é apré, ou la bouz in ti pé, konm di, banna, ou la fé la mobilité, alor ou la parti in ti pé koté la métropol laba, é... Oui, oui, oui. Ben, mi oi k'ou na in forma, ou lé trè, trè bien. Non, ben, bien, ben, de tout fason, nou, mèm sa, nou koné, nou, zartis, ah, ben, i fé plézir, i fé plézir, an tou ka. Ah, oui, oui, effectivement. Ben, en fait, à l'âge, moin té, bon, moin lé d'origine isi mèm, hein, de Saint-Joseph mèm. Et dans ma tendre enfance, mi diré à l'âge de 12 ans, moin té in ti pé par obligation, voilà, sot la mèr. Donc, moin lé parti en France pendant pas mal d'années, hein, donc pendant plus de 19 ans. Et après, moin lé revenu en 2000, non, en 96, en vacances. Apré, moin la di, mi di, té, ay, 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 mi di, moin lété dérasiné, mé mi vé réanrasine amoin. É donk, di kou, ben, moin lé arivé an 96 an vakans, moin lé reparti, moin lé revenu an 98. É dopi 98, moin la rankontré ma fanm isi. Donk, di kou, nou lé reparti an éséy sur la métropol pandan 2 an. É an 2000, moin lé revenu isi. É dopi 2000, ben, moin la rès La Rényon, é moin lé bien ousa mi lé. Ah, donk la, dopi 2000, ou lé de retour la, alor. Mi kroi, moin, mi kroi, voilà, mi kroi ou la arivé semèn pasé. Ah non, non, pa ditou, pa ditou. Non, non, moin lé la dopi 2000 é an fèt, ben, dopi 2000, ben, moin lé antré dan le milieu du séga, an fèt, hein, donk, voilà, ok, moin la u lokazion de travay, mi diré, avèk in artis, donk, mon pa nom ali, mi diré, Boyer Gauthier, donk in dalon amoin. É nou la kréé le group Rêve. É dopi 2000, ben, nou fé in pé lé sèn, et cetera. Bon, apré, malérezman, nou la u dé ti sousi. Donk, di kou, moin la fé mon ti shemin tousèl, mon ti parkour tousèl. É dopi, mi diré, alor, alé, dopi 2001, fin 2001, ben, moin lé, koman di, moin lé tousèl, an sélibatèr, on va dir sa konmsa, mé an sélibatèr mizikal. É ben, mi fé mon ti bonom de shemin. Donk, la mizik la pèrmi amoin, mi diré, de konèt énormément d'artistes, énormément de personnes. É mi avou ke la pèrmi amoin osi de sot la mèr pou repartir shant lot koté la mèr. Moin lé parti an tourné sur la métropole en 2022, en 2023, é la mi resava o moi de juillet. Donk, voilà, voilà. Donk, oui, la mizik, sé in... Ou la reprézant La Rényon. Ah, i reprézant mèm, té, le 974, i reprézant, sa, lé oblizé, lé oblizé. Ah, sa oui. Sa oui. Ou koné, le fait d'avoir été dérasiné dans mon enfance, la anrasine amoin ankor plis ankor, ou konpran ? Donk moin, le séga maloya, pou moin, ben, sa i koul dan mé vèn, sa i koul dan mon san, ou konpran ? Konm di, donk, sa ou ta fé, donk, voilà, koi. Ah oui, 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 oui. É moin la di, tank ti Bondié i donn amoin la fors, i donn amoin kouraz, ben, tank mi gingn, mi larg mon séga, é mi amenn ali, mi amenn solèy, mi amenn tout La Rényon laba. An Frans laba. É sa, lé gayar, sa, lé gayar, lé gayar. Parske ma u lokazion osi, konm, ben, mi lé in ti pé dan le domèn osi, nou va dir, ma parti an métropol laba, mi di La Rényon lé bien reprézanté, hein. Bien reprézanté, gras a bann moun konm ou, konm, konm ou osi. Ouais, ouais, ma gingn lokazion inn, dé foi, pa plis, mé, dizon, moin la pa abit laba, mé la, nou néna avèk nou, toultan i téléfone anou, mésyé Virama, Virama Enco. Virama, Jean-Yves, ben, dakor, ok. Virama, tousa. Néna, ah, José Grondin. Oui, ah, i ékout anou, i ékout anou. O kontrèr, ah, ben, salut Jean-Yves, salut. Ben, mi té doi anvoy in ti texto zordi, parske li té doi pas oir anou dan studio de la radio. É néna José Grondin, néna Alain Babillon, néna, ah, Babillon ke mi koné trè, trè bien. Ah, ben sa, bann zartis. An fèt, dan ma tourné ke moin la fé an 2022, moin la u lokazion de fèr in sèn, mi diré, a Agen. Donk, navé amoin, navé le shantèr Alix Bazin, de La Rényon mèm. Oui, oui, koné. Ouais. Navé Alain Babillon, navé Titi Romilly. Donk, fransman, nou la pasé in soiré, mé dofé, 974 a 1000 %, mi diré. Gayar sa, lé gayar sa. Ah, sé la ke sé bon. Ah oui, ah, super. Ah, moin, ma bien émé bann soiré, koman, bann soiré kréol, nou va dir sa, soiré rényoné, kan té fé laba, ben, fransman, ou lavé linprésion de retrouv aou a La Rényon, mé avèk in mélanz, in mélanz kan mèm de moun, sak lé la, sak lé la. Lé vré, lé vré ke dan soiré rényonèz, laba, nana de tout. Nana La Rényon, bien sir, lé la, otomatikman. Nana zorèy, nana antiyé, nana tout demoun lé la. É tout demoun, sak lé bien, sé ke tout demoun ansanm, i tap la min, i kraz, i ral atèr, i ral in ti maloya, in ti séga maloya, kékshoz konmsa la. Ou oi demoun i dans atèr, sé la ke lé top. É nou tout i koné kan zot la ni la, zot i koné poukosa zot la ni. Oué, zot i koné, zot la ni pou sa, zot la, nou va dir mèm, zot la péyé pou sa, é zot soiré, zot la manz le meni rényoné, zot la... É, moin la fé in 31 désanm, lané dèrnièr, an 2023, moin lavé in tourné an 2023, donk moin lavé sis ou sèt dat laba su la métropol. É su sé sis, sèt dat la, moin la resi in kou d'téléfone, bon, mé sa, li an voudra pa moin si mi koz, mi parl aou de sa. Moin la resi in kou d'téléfone de nout gran ségatié, Max Lorette. Mi apèl ali Tonton Maxou, sé in gran kamarad amoin. É li apèl amoin, li di amoin, Gino, li di amoin, ou vien an tourné, ou sa an tourné la métropol, oué, non ? Mi di, oui, mi di, poukoi, tonton ? Mi di, koi fé ? Mi di, ou voudré pa par azar, la di amoin, parske li lé laba, li lé laba, anfin, li sra laba, zistoman, lor de ma tourné. La, donk, ma fé, ma di, mi di, koi fé ? Mi di, ou èmré partaz ma tourné ? La di amoin, bin, avèk gran plézir. É alor, di kou, su sis dat, moin la bransh ali su kat dat. Nou la fé, nou la fout la faya laba, nou la parti le 31 désanm 2023, nou té a La Roche-sur-Yon, le restoran Au Petit Réunionnais, chez Pascal et Aurélie, é fransheman, sété do fé, le piblik té la, le moun té la, lanbians té la, fransheman, té in bonèr. La, mé, konm di mon kamarad isi La Rényon, in shantèr osi, Didier Revax, sa di, a mèt do fé dan la tèr. Ah oui, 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 non, mé sé égzaktoman sa. Sé égzaktoman sa. É dayèr, mi tien osi, mi profit ke moin lé an lign èk ou é ke nou lé transmi in pé partou pou pas in ti bonjour a tout Rényoné de lot koté la mèr laba, ke se soi an Vandé, ke se soi, bin, a Fleur des Îles, déza ke an Vandé, la koté. Mé la, Fleur des Îles, koné kontinié téksté la, eskiz amoin koup out parol. Ah, non, pa de sousi, pa de sousi. La di, oh, ah, bienvenue sur Kayanm FM, Guy Noël Grondin. Ah, i fé super plézir. Je vous entends tous les deux. Ah ben oui. Ah, sé zénial. Ben, nou fé in gro bizou, Fleur des Îles. Nou fé in gro bizou. É lé vré ke mi pas in ti koukou a tout bann Rényoné, mi diré, tout kréol ke la fé le déplasman pou ni oir amoin an prestasion, ke se soi a Agen, ke se soi a Angers, ke se soi a Évreux, ke se soi a La Roche-sur-Yon, a Toulouse, a Bordeaux. Donk voilà, sé vréman, ben, mé lé inportan pou moin de dir azot, ben voilà, ben, ma rekonésans lé la. Mi rekoné ke zot la fé le déplasman. Moin la mèm été sirpri, kan moin té a La Roche-sur-Yon pou le 31 désanm, zistoman. Moin néna dé jan ki suiv amoin su lé rézo, ke mi koné pa spésialman, dé jan ki suiv amoin su lé rézo. La di amoin, la ni oir amoin, la di amoin, Gino, la di, nou la fé 5 èr de rout pou ni oir aou. Nou la loué in lojman, tout pou ni oir aou. Fransheman, zot i regrèt pa, zot lé kontan. Ah, fransheman, sé in bonèr. Kan ou antann zafèr konmsa, ou di té, bien sir, bien sir. Sa, konm di banna, konm mi di osi an tan k'artis osi, nou di sa sé nout lésans. Sa lésans pou nou avansé, sa lé konm in loto, si ou la pa mèt gazoil, ou la pa mèt lésans dedan la, li sa pa li. Mé nout lésans, sé zot, in, sé le piblik, sé... Égzaktoman, égzaktoman, mèm si lésans lé shèr. Ouais, ah oui, ouais, mé oui, oui, bien sir, bien sir, sé nout lésans. San nou, de tout fason, lartis san son piblik, ben, li égzis pa. Na poin d'artis san son piblik. Si na poin d'piblik, si na poin d'fan, lartis, ben, li shant pou li mèm, an fèt, dan sa sal de bin, donk li lé pi in artis. Ouais, ouais. Ben, ou koné, a la radio, lé parèy. In radio san lé zartis ki anvoy zot produi, nou apèl sa produi dan nout langaz, alor. Mé zot shanson, alor. Ben, si zot i anvoy pa sa pou nou, zot i anvoy pa nou le bon son, ben, kosa nou néna pou mèt, nou va mèt le mèm nafèr. Bien sir, égzaktoman. Épi la konfians dé zoditèr, oditris, le moun i ékout anou, é lé zartis i fé anou konfians, mé sé sa la fors, ouais, la fors. Mé lé vré, mi avou aou ke dopi ke lé platform lé an plas, dopi ke lé rézo lé an plas, nana, lé zartis, tanzantan, ben, mèm moin, in, mèm moin, mi mèt amoin dan lo, in, lé zartis, tanzantan, nana, i na tandans in ti pé a oublié sèrtin radio. É malérèzman, sé in défo parske i fo pa. Dayèr, ben, moin, sé pou sa, moin, la tèks aou talèr, mi di, ben, tiens, mi di, i sré bien ke mi ranvoy aou le panel, in panel de mé dèrnié nouvoté ke moin la fé. É dayèr, Fleur des Îles, ke lé a lékout, noré souété é noré émé ke mi fredone pou èl la shanson Son ti lèv lé roz, ke moin la malérèzman pa ankor anvoyé pou zot. Oh, ben ouais. Mé mi anvoy sa zis apré. Donk, ou lé partan ? Ouais, fo donn ali in ti kou, Fleur des Îles lé konékté, li la. Alé, in ti bout, in ti bout. Alé, anvoyé. Lé bon ? Atann, kit pa, kit pa in ti instan, mi gard zis in ti zafèr. Yes, ay, pa de sousi. Kas pa la tèt. Alor, nou sava, ou paré ? Anvoyé Guy Noël Grondin sur les ondes de Kayanm FM. Laba, Vincennes, shemin Pompidou, zis apré la ravine Jacques Payet. Moin la trouv in kafrine, li lé vréman dou. Moin, mi voudré bien fé mon vi avèk. Mèm avèk in vié linz fil, lé zoli, pa bezoin gran shoz pou aranz ali. I tonm bien konm moin, moin lé in boug oki, avèk pa gran shoz ma kontant ali. Zot i lèv lé roz, la mèm pa bezoin makiyé. Èl na sak i fo, oui, la ou i fo, moin lé bien gaté. Zot i lèv lé roz, la mèm pa bezoin makiyé. Kan nou fé kékshoz, le soir sou la kouèt, moin lé bien gaté. Voilà, voilà in ti bout. Gayar, sa. Voilà in ti bout. Oui, oui. Mé an fèt, moin la voulu, parske an fèt, moin, abitièlman, mi fé plis dé séga piké, piké, piké. É la, mi diré ke sé in ti morso, moin la voulu mèt in ti degré d'humour dan la dèrnièr shanson, la, in ti nouvoté, donk voilà, koi. Eh ben, lé gayar, lé gayar. An tou ka, la, Guy Noël Grondin, lézami, si Kayanm FM, an dirèk la, an se moman. É, ben, kan ou néna bann ti, out ti shanson, konm di banna, anou apèl sa ti bébé, nou, sa nou ti bébé, sa i sort dan nout tiroir, sa. Bien sûr, bien sûr, bien sûr. Ben, sa nou, anou i fé grandi sa dopi A ziska Z. Donk, ben, ou anvoy sa pou Kayanm FM, konm moin la di avèk tout lé zartis, communication.kayanm@gmail.com. Zot i anvoy, é apré, ézit pa anvoy amoin in ti texto. Nou na le niméro de téléfone de la radio, 06 92 09 06 04, 09 06 04. Zot i di amoin konmsa, ékout, James, ben, moin la fine anvoy in ti morso pou konmsa, mi anvoy sa a la direksion, mi di banna, alé gardé dési le mail, parske sé pa moin ki okip sa. Ankor in foi, konm mi di lé zartis, hein. É shakinn néna son rol isi, néna lé teknisien, teknisièn, é apré néna sak i okip lé mail, tousala. Amoin, ou koné, si ou la di amoin mail la, si ma pèz si bouton lordinatèr, ziska mi tinn tout, la pi rien i zoué. Sa pa mon kamarad. Amoin, fé dézord, shakinn son afèr, fé dézord, shakinn son afèr. Ben, fé dézord dan le mikro, sa mon afèr. Ah oui, épi akèy lé zartis osi, hein. Akèy lé zartis. Ouais. Ah, ben, sa, sé shouèt. Ékout, Guy Noël, ben, ou koné kosa, in zour, nou néna in émision, i apèl, la ou lé dan lémision Va Konèt, nou va dir, nou fé in ti zafèr ke sera an difizion tout le long, ben, tout le long de sèt semèn, moi proshin, tout, ke la, sak le kozé ke nou la fé, ben, sera disponib déza dési YouTube é dési Facebook, an replay, si zot i vé partazé, lézami. É pi, li sera an rotasion dési la radio Kayanm FM. É apré, nou néna in émision i apèl Mélodie. Ah, ben, sé super sinpa. Mi remèrsi azot, an tou ka, mi remèrsi azot, Kayanm FM, parske lé vré ke nou la bezoin, nou, an tan k'artis, mèm avèk lé rézo, hein, mèm tousala, nou la bezoin ke lé radio dèrièr i apiy anou in ti pé an tan k'artis. É, ben, nou, i pé fé anou ke du bien, koi. Donk, sé vré ke la, konm moin lé antrin dir aou, moin néna dé projé la, fitir. Ma reparl de sa dan dé ti minit. Mé sé vré ke, ben, lé zartis la bezoin in pé d'apui o nivo dé radio é malérezman, ben, néna sèrtin radio ki zoué pi tro, tro, tro le jeu, malérezman, ou koné de koi mi parl, sèrtènman. É a lèr d'ozordi, ben, i fo vréman ke nou donn anou, nou marsh min dan la min, tu vois. Bien sûr, bien sûr. Amoin, la-dsi, mi va dir, nou lès an komantèr parske nou tout lé bann konfrèr, tout radio, tousa, é nou, pé inport la manièr donk don lé zan i fonksionn, mé anou, Kayanm FM, nou néna in sèl manièr, ke sé, ben, lé zartis, sé lé zartis ki kont é tout domoun i ékout, alor nou va dir, tout domoun i ékout, épi lé zartis, sa sé sak i kont, sa. Sa, tout à fait, tout à fait. Mais de toute façon, moi, après notre, comment dire, notre petit entretien là, mi anvoy pou ou tout mon ti panèl de chansons, an présizan ou kèl la dèrnièr ti nouvoté ki lé sorti é tout le tralala. Konmsa, lé zan va pouvoir demandé justement sur la radio Kayanm FM dé shanson de Guy Noël Grondin. É lé vré ke le fèt d'èt dan le sud, ben, nou lé in ti pé loin é lé pa trè, trè loin, mé lé vré ke, ben, nou néna in ti pé de mal a éksport anou, mi diré, dan le nor de l'il. Mé an tou ka, erèzman ke néna lé rézo, erèzman ke néna lé mail, et cetera. É moin, mi anvoy sa dan in ti instan. Bien sûr, ben, ou koné Guy Noël Grondin, pou informasion, dan le sud sovaz de l'il, nou néna in partenèr, é sé la radio Life Réunion, Dominique Volia. Ke mi koné trè, trè bien. Ben, bien sûr, ke mi koné trè, trè bien. Sé in gran kamarad amoin. Ben oui, Life Réunion, le mardi, nou lé an konèksion ansanm, an similtané, pou la voyans an dirèk. Tout à fait, tout à fait. Mé banna, sé bann konfrèr dan le sud sovaz de l'il. Sé, o kontrèr, sé gras azot ke Kayanm FM, laba, lé koni osi, voilà. Bien sûr, bien sûr. Tout à fait. Ben, é lé vré ke Dominique Volia, i fé kèlk zané ke mi koné ali. In artis ke mi aprési, parske sé osi in artis ke mi aprési énormément. Ah oui. É le gars, sé in super gars, in super gars, li lé trè, trè, trè ouvèr o nivo mizikal é trè ouvèr imènman. Sa, sé dé shoz ke lé pa doné a tout le monn. É sé in super gars. Fransman, donk, si li antann, mi fé in gran big up. Ah, li antann, li, la. Donk, voilà. Voilà. Mé bien sûr. Ben, ékout, Guy Noël Grondin, mi sa lès aou le mo de la fin, parske la, nou ariv o top orèr midi, la. Nou ariv o top, midi, donk. Oh, La fine alé tro vit, la. 11 èr, oui, 11 èr. Lé mèt dori o fé. Non, non, mé pa di sa mèm, le vant i kri, la, avoir fin, ouais. Bin, an fin de kont, ma fé la manipilasion an mèm tan ke nou dé, nou koz. Dakor, dakor, oui, mi konpran. Bin, an fèt, voilà, mi voulé zis dir, bin, voilà, kèk ti projé ke moin néna. Donk la, le 14 juin, parske Guy Noël Grondin lé artis, sèrt, mé li lé osi organizatèr d'événman. Donk, li organiz pa mal de shoz sur Saint-Joseph é Saint-Joseph é lé zalantour. É la, le 14 juin, li organiz in déjeuner dansant karaoké dans un restaurant à Saint-Philippe, donc le restaurant Chez Natou. Donc, c'est un déjeuner dansant karaoké. Donc, voilà. Donc, si les personnes sont intéressées, il suffit tout simplement d'appeler à moi au 06 92 06 97 50. Donc, c'est mon numéro personnel. Donc, ça, c'est le projet à court terme, là. Donc, juste après, le 4 juillet, moin néna une prestation, toujours au même endroit, d'ailleurs, en tant qu'artiste, pas en tant qu'organisateur cette fois-ci, en tant qu'artiste, donc chez le restaurant Natou, donc le 4 juillet. Le 4 juillet, ouais. Et ensuite, le 7 juillet, ben, mi pran l'avion pour ma nouvelle tournée métropole. Donc, moin sra sur le, comment dire, le sol métropolitain du 7 juillet au 21 août. Donc, sa va pou in bon moi, in bon moi bien plin. Et avec des prestations sur Niort, donc le bar PMU, le Brazza. Moin sra osi an prestasion, logiquement, si tout va bien, nou lé an pourparlé en ce moment, au restaurant Au Petit Réunionnais, donc à La Roche-sur-Yon, mi parl aou talèr la. Logiquement, pareil, des prestations sur Évreux, dans la Normandie. Voilà, donc, néna dé shoz ke lé an plas é moin, mi atann ankor d'ot akor, mi diré, au niveau d'ot organizatèr sur la métropole. Donc, voilà, voilà. Donc, Guy Noël, li sa ésport son ti séga Saint-Josephois, lot koté la mèr. É sirtou, li sa fé bat karé La Rényon. La Rényon, La Rényon, li sa suiv aou dèrièr. É, ah oui, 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 ou koné, Guy Noël, ézit pa, anvoy amoin in ti texto, mi va donn le niméro de téléfone la, pou la dat, le 4 juillet, ou la di, le 4, si mi tronp pa. Le 4 juillet, ouais, le 4 juillet, oui, oui, tout à fait. Tousa, konmsa, mi gingn fé touzour in ti afèr pou ou, konmsa. Avec grand plaisir, avec grand plaisir. Avec grand plaisir. Bien sûr, bien sûr. Bah, d'ailleurs, néna dé zafish, néna tousa la, donc du coup, ben, mi pé anvoy aou sa. Ou pé anvoyé, anvoyé. Mi pé anvoy sur le 09 06 04, c'est bien ça, hein ? 06 92 09 06 04, sa mèm. Voilà. Bah, alé, bon, bah, ékout, ben, mi anvoy aou tousa. É an tou ka, James, mi voulé dir aou in gran, gran, gran mèrsi. Mèrsi à toute l'équipe de Kayanm FM. É mi di azot in gro big up, les gars, in gro big up. La Réunion en force nous représente. É ben, ékout, voilà. É mi refé in gro big up ankor à Fleur des Îles et à toutes les personnes ke lé connectées sur Internet, ki ékout anou, ki ékout La Réunion, mi diré, au-delà des frontières de notre ti péi, koi. Voilà, é konm mi di toultan, nou tienbo, nou larg pa. Sa, sé ma deviz. Exactement, nou tienbo, nou larg pa. Sa mèm, koné ou. Nou koné sak lé bon, konm di banna. Tout à fait, tout à fait, tout à fait. Ben, an tou ka, mi remèrsi aou bokou, James. Bien sûr. Franchement, c'était un pur plaisir. É ben, mi èspèr k'a l'okazion, nou nora l'okazion de pas fé in ti karé, oir azot laba, an interview dirèk dan la radio. Bien sûr, é sa, nou néna in émision i apèl Mélodie des Îles. É nou pé éséy kal sa, Mélodie des Îles, sé ou soi ou pas an live, lé méyèr ankor, si ou néna in group an live. Sinon sa, ben, sinon sa, é mèm an playback, in afèr, nou pé trouv in solision, é in ti émision trankil, 45 minit, ou ésprim aou, é La Rényon i gard aou, partou, pa rienk La Rényon, hein. Kan le partaz lé fé, parske nou lé si YouTube, dési Facebook, é dési 106.9, si le DAB+ osi, pou nos amis du Sud Sauvage osi. Ah, sa lé top. DAB+, i trap Kayanm FM, té ba, trankil. Voilà, nou éséy ésport anou. Sé la ke sé bon. Voilà, konm diré mon ami David Louisin, sé la ke sé bon. Gayar, sa. Salut, David. Salut, salut. Ben, ékout, in big up à tous les artistes aussi qui écoutent anou, hein, donc, é Dieu sait que nana, hein. Ah, ben, sa, nou di sa, di le mèm afèr. Dieu sait que nana lé konèkté, la. Ah, oui, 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 oui. Ben, an tou ka, mi salu azot bien for, mi salu Jean-Yves Virama, mi salu, ben, tout demoun ke lé konèkté, é ben, di an Frans ke, ben, Guy Noël i ariv. Di banna Guy Noël i ariv. Guy Noël lé la. Alé, Guy Noël Grondin, sur les ondes de Kayanm FM, les amis, i fé plézir, avèk gran plézir. Ben, Guy Noël, ékout sa, ben, nou retrouv, ben, de tout fason, ou lé la mèm, nou lé pa loin, é Saint-Joseph lé pa tro loin, nou lé voizin la mèm, nou, an plas. Exactement, an plas la mèm, nou lé voizin. Nou na gran rout, mi anvoy aou, konm promi, mi anvoy aou de suite la par mail tous mes titres, konmsa ou poura dir à la troupe de la communication, c'est bon, zot i pé alé oir dan la boîte. Ma di Gladys, ma di Gladys, ki Yanis, ma di banna gard in kou mail la. Mé bon, super, super. Pa de problèm. Mèrsi an tou ka, James. Alé, mèrsi aou. Nou artrouv. Bin, ézit pa, ou na le niméro de la radio, ou rapèl é anvoy amoin. Avèk gran plézir. Voilà, voilà. Fleur des Îles, fé plin de bizou, la. La mi gard dési Facebook, la. Fé de gro bizou osi. Ma gard in ti pé son bann mésaz apré. Ma gard in pé son bann mésaz. Fleur des Îles, mi kont si ou. É an tou ka, fransman, Fleur des Îles, sé kèlkin ki partaz énorméman kan li rankont in artis, kan li dékouv in artis, li partaz énorméman. É mi tir aèl mon shapo, mi tir aèl mon shapo parske, bin, lé inportan pou lé zartis d'avoir justement un partage de son public, en fait, tu vois, donc ça, c'est important. Bien sûr. Donc voilà, donc mi tir aèl mon shapo é mi di aèl in gran mèrsi. Bien sûr. Lé korèk, bin, sinon sa, bin, Guy Noël Grondin, moin té sa kriy aou Fleur des Îles, moin, la. Fleur des Îles, la fine anvoy 82 mésaz, la fine anvoyé, la. 82 mésaz, bin, mon noir. Alé gardé sur Facebook Kayanm FM. Ma alé gardé apré, ma alé gardé apré. Bin, Guy Noël Grondin, ékout, bin, mi souèt aou in gayar zourné, aou èk out fami, tout bann zami, tout bann konésans, in gayar zourné, zot tout. É sirtou in bone santé, konm mi di toultan, la santé i kont avan tou. Sirtou la santé, égzaktoman. Voilà, voilà. San sa, i pé pa fé rien. San sa, na pa zartis, na pa moun, na pa rien. Bien sûr. Ah oui. Bin, lé bon, bin, nou artrouv sa la proshèn é ou apèl kan ou vé. De tout fason, la radio lé rouvèr, lé la, le niméro lé la. É anou, nou lé bazé si Saint-François. Si in zour ou vé pas in ti tour tèrba, mèm si sé pa pou in interview, vien fé in karé. Sa avèk gran plézir, avèk gran plézir, James, fransman. Lé bon, pa de problèm. An tou ka, mi remèrsi aou, an tou ka. Alé, bin, mèrsi aou osi, lartis, é kontinié, rès konm ou lé. Nou tienbo, nou larg pa. Ah, osi parèy, nou tienbo, nou larg pa, égzaktoman. Alé, roul ali. Alé, bye bye. Alé, nou artrouv, bye bye. Sa nout lidantité. Raga, séga, séga, maloya, tousala nou nana. Kayanm FM, ba ékouté. Avèk plézir, lézami. Guy Noël Grondin, sur les ondes de Kayanm FM. Alé, tout de suite, nou pas o tanporèr. Lé 11 èr la fine in ti pé pasé. Mé pa grav, alé mèt in pé de ri o fé, lézami. Kayanm FM, lé 11 èr di matin. Sa, an tou ka, sa lé fé avèk le kèr. In ti interview konmsa, avèk plézir. Guy Noël Grondin, lézami, si Kayanm FM 106.9. Guy Noël ke la mèt an konbinézon la métropol èk La Rényon. Nou va dir nou tout lé Fransé, mé ali, li la mèt, li la fé an konbinézon karéman, li la reprézant La Rényon an métropol é li reprézant touzour le 4 juillet, li la di. Rès konèkté, lézami, si zot vé savoir, bin, le bann dat, son bann dat, tousala. Konm tout lé zartis, in. Tout lé zartis ki apèl anou si Kayanm FM, 06 92 09 06 04. É pou lé zartis, pou anvoy zot shanson, tousala, zot ti fonnkèr, sé kominikasion, ladrès mail, in, communication.kayanm@gmail.com, communication.kayanm@gmail.com. Alé la, lo zafèr. Nou tienbo, nou larg pa. É nou, nou reparti avèk la mizik, lézami, zistoman, avèk in ti morso Guy Noël Grondin. Nou anvoy sa tout de suit. Si lé bon pou zot, lé bon pou nou. Korèk, sa. 10 heures midi, les dédicaces de Kayanm avec James. Guy Noël Grondin. Olali. Big up Fleur des Îles. Touzour konèkté. 91 mésaz, Fleur des Îles. J'aimerais oublier les séquelles du passé et pouvoir croire en l'avenir. Mais tes sourires illuminent mes pensées et tu deviens l'air que je respire. Je rêve encore à la chaleur de tes bras, mais pourquoi n'y ai-je plus le droit ? Je t'aimerai toute ma vie, tu verras, car tu es l'autre moitié de moi. Aime-moi encore et confiance en notre amour. Près de toi, je te serai fidèle pour toujours. Aime-moi encore, moi je t'aimerai toujours. Près de moi, je t'invite à croire en notre amour. Kayanm FM 106.9. Aime-moi encore et confiance en notre amour. Près de toi, je te serai fidèle pour toujours. Aime-moi encore, moi je t'aimerai toujours. Près de moi, je t'invite à croire en notre amour. Moi je vis confiance en notre amour. Près de toi, je te serai fidèle pour toujours. Aime-moi encore, moi je t'aimerai toujours. Près de moi, je t'invite à croire en notre amour. Aime-moi encore. Aime-moi, oh doudou, aime-moi. Aime-moi encore. Aime-moi, je t'aimerai toujours. Je t'aimerai toujours. Guy Noël Grondin. Sa osi, sé dé zartis koté la métropol laba, koté la Fournaise, la Frine. Dan sa séga piké fifine, nou dé nou va roulé kafrine. Dan ba la pousièr, va mèt atoué kan zip koté fifine. Na dimansh pa koté kafrine, alon laba bann dalon. Vien dan sa séga piké fifine, nou dé nou va roulé kafrine. Dan ba la pousièr, va mèt atoué kan zip koté fifine. Na dimansh pa koté kafrine, alon laba bann dalon. Néna séga kosmos lé konpozé, dam Nina li vé shanté, asèr nou va shant séga kriyé. Alor si tu veux danser la robé, fé atansion ton destiné, èske tu koné ki li va izé? Néna séga kosmos lé konpozé, dam Nina li vé shanté, asèr nou va shant séga kriyé. Alor si tu veux danser la robé, fé atansion ton destiné, èske tu koné ki li va izé? Avan désann pou alé piké fifine, trasil le ti rivièr kafrine, dan ba la pousièr. Koné don ti bato kroizé fifine, i fé bokou transpiré kafrine, alon laba bann dalon. Avan désann pou alé piké fifine, trasil le ti rivièr kafrine, dan ba la pousièr. Koné don ti bato kroizé fifine, i fé bokou transpiré kafrine, alon laba bann dalon. Mi voi té koton kan la fini gaté, ou vé té mèt an zip godé, ou vé mèt osi pantalon yéyé. Asèr tu vé mèt riban dan ton shové, fé atansion ton destiné, na pa de tan mi sava krazé. Mi voi té koton kan la fini gaté, ou vé té mèt an zip godé, ou vé mèt osi pantalon yéyé. Asèr tu vé mèt riban dan ton shové, fé atansion ton destiné, na pa de tan mi sava krazé. Néna séga kosmos lé konpozé, dam Nina li vé shanté, asèr nou va shant séga kriyé. Alor si tu veux danser la robé, fé atansion ton destiné, èske tu koné ki li va izé? Néna séga kosmos lé konpozé, dam Nina li vé shanté, asèr nou va shant séga kriyé. Alor si tu veux danser la robé, fé atansion ton destiné, èske tu koné ki li va izé? Èske tu koné ki li va izé? Yep, sa, Victor Lafournaise, Kafrine. Èske tu koné ki li va izé? Èske tu koné ki li va izé? Èske tu koné ki li va izé? Mon kiltir, mon lang kozé, mon séga maloya, mi oubli pa. Oh, sé La Rényon, mon péi, mon rasine, mi oubli pa. Balé, balé, dodo, tiat. Kiltir. Té La Rényon. Alé, dan in instan, lézami, nou anshèn. Lé zartis lé prézan, bien prézan su Kayanm FM se matin. An se vandredi trankil, korèk. Dan in instan, sa apèl in kou mésyé Virama. Lé an vakans, Virama Enco, lé an vakans La Rényon isi, trankil. Apèl ali, nou apèl in ti kozé trankil. Alé, dan in instan. Zap pa, lézami. Nou tienbo, nou larg pa. Roul ali. Moin la kit mon péi. Anou zartis rényoné, pou dévlop la mizik La Rényon. Séga nou va zoué, maloya na krazé. Sa nout rasine, sa nout lidantité. Raga, séga, séga, maloya, tousala nou nana. Alé, lézami, konm ma di azot, nou sa koz in ti pé, nou sa bèz in ti kozé, in ti va konèt avèk mésyé Virama, ki la déza pasé si Kayanm FM d'ayèr. Nou va fé in ti kozé ansanm, nou dé la, la. Alé, lé zamé de tro, konm di banna. Alé, nou gard si i pas. Alo ? Alo, alo. Ah, bonjour, salut James, koman i lé ? Bonjour, lé la ou mèm ? Ah, trankil, trankil, vakans i pas bien, solèy i pèt isi, zénial. Ah, la, lé an far, li, la. Solèy lé an far. Ouais. Ben, la, lé bien, la, mi lé bra panon, trankil. In ti pé repo se matin, la, parske aprémidi, ah, sa va de nouvo, sa bouz in pé. Sinon, sé bien. Ah, i bouz in ti pé. É in ti bonjour, in gro big up, in gro big up à Radio Kayanm, à tout lé zanimatèr, parske sé in plézir de avoir azot. Banna i antann ou, la. Parske azot, zot i batay tèlman pou la kiltir, sé zénial. Ah, lé gayar, lé gayar. Ben, azot, o kontrèr, lé zartis osi, lé zartis, oditèr, oditris é artis osi, zot i fé plézir, zot i anvoy anou zot bann son. Ah ouais. É pou lé zoditèr, oditris, ben, néna touzour lé ti komantèr, lé ti, ouais, lé ti big up, lé ti bonjour, voilà, voilà. Sinon, Virama, kosa i di ? Lé vakans, koman i anons ? Sinon, moin, sa va. Lé vakans, sa va bien. La, ma ni isi, la, ma ni isi pou fé in nouvo son. Plis le klip, tu vois. Bon, la, lé déza fé, la, lé trankilman. Tan, parske ou koné, mintnan, mon dèrnié son, mon dèrnié son, ma atann, la pasé, épi i apèl la Pi lo shoi, ke ma fé, néna 6 moi de sa. Parske ma fine atann, sé Radio Kayanm. É la, moin la revni pou fé in nouvo ki va sortir disi apré 3 moi. La shanson plis le klip. Ok. Trankil. I anvoy tout an in, la. Ben, mé, ouais, promié foi. La, sé le promié ke mi fé, la. Sétadir, mi fé le son é mi fé le klip an mèm tan. Donk, sé in promièr ke mi fé konmsa, mi la zamé fé konmsa, mé bon, fo savoir s'inventer, konm i di, a shak foi, in. Bien sir, bien sir, bien sir. Ou koné ? Sé tout sinpleman. Sinon, sa roul. Sinon, sa roul, alor. Sinon, sa roul, lé vakans i pas bien, sé trankil, é voilà. An plis, sé konmsa, rant an métropol, la, mi néna in gro sèn a fèr le 21 juin. Donk, lé mizisien isi, laba, i atann amoin isi avèk inpasians. La fèt de la mizik. Tu vois, néna bonpé de shoz ki se pas, koi. Sé zénial. Voilà, tout sinpleman. Bien sir, bien sir, bien sir. La, moin té pou rod out ti lalbom la, ou la anvoy pou nou la. Lé zafèr té zis dovan moin la, on diré la fine sap in plas par la dèrièr, li la. La, an atandan ou koz, ou koné kosa, mi sa alé, mi sa rod ali, mi sa fé mont lé zoditèr, oditris, parske la évolié, la évolié la. Koméla, la pi lazèr, é la pi nafèr. Ah non, non, ou na le ti box avèk le ti klé USB, voilà, sa mèm, sa mèm. Voilà, égzaktoman, sé sa ki fonksionn. Ou koné, kan ou mèt dan loto, omoin, la pi problèm. Bien sir. Parske avèk bann CD, tousala, mintnan, ou koné, lé konpliké, in. Lé asé konpliké. Donk, avèk le ti klé, la klé USB, sé inpékab. Bien sir, bien sir. Ah, sé moin konpliké. Ouais. Ouais. Eh, mé fé in gro big up, in gro big up osi, shé moin laba an Alsace, a mon madam, mi koné mon madam, li ékout radio tou lé zour, Radio Kayanm tou lé zour. Ah, li rès laba, alor. Chérie, gro big up a toi, gro bizou. Ouais, li rès laba, mé tousèl. Kan sé la mizik, lé gayar. Kan sé la mizik tousèl. Par kont, mi rovien moi de désanm. Moi de désanm, mi rovien. Bon, pétèt ma fé in ou dé konsèr, mé pa plis, pa de studio, pa rien. On vien sèlman an vakans. Èl ma di, sé dé vakans, Jean-Yves, in. Sé dé vakans. Mi di, OK, chérie, sé dé vakans. Voilà. É la, zistoman, mi té pou parl avèk, koman, Guy Noël Grondin. Li pou di amoin, mi di amoin, mi di Mister Virama, li di amoin Jean-Yves. Mi di, ah, bin, lé bon, la. Omoin, nou koné. Oui. Nou koné. Ah ouais, nou koné. Ouais, ouais, Jean-Yves, Jean-Yves. Ouais, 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 i fé plézir kan i koné aou konmsa, i fé plézir. Bien sir, bien sir. Parske yèr soir, mi té a, koman i apèl sa la, o jazz la. Ah, Jeudi Jazz. A Saint-Denis. Jeudi Jazz, ouais, ouais. Ah, punaise, c'était génial. Ou la di rankont lékip. É kan ou voi demoun i di, ah, sé lékip Kayanm FM. Ou la di rankont lékip Kayanm FM, banna lété bien prézan laba. Si, ma vi azot de loin, de loin, kan ma vi azot, sé azot ki lé o sonorizasion, in. Ouais, non, sonorizasion, sé Dany Latimi. Mé apré, anou, sé an similtané, sé, koman dir, pou pas dési Facebook, YouTube, dési 106.9, voilà. Oui, parske, voilà, voilà, parske nou la parti manzé o Karé, moin la gard in pé si mon téléfone, si Facebook, le Kayanm, ma vi Kayanm osi, apré, a in moman doné, té an live osi laba, parske ma pa rès ziska la fin. Ma vi azot té an live osi, mi di, ah, domaz, ma pa vi azot laba. Ah, oui, ben. Mais c'était bien, c'était super. Voilà. É la, pou nout zami ke néna Facebook é YouTube, zot i pé voir an dirèk le ti, koman i di sa, le ti nafèr de Virama and Co, la fami, le ti, amoin, avan té apèl sa lazèr, la mi koné pa koman fo di sa. Mé an tou ka, sé, néna le zakèt, néna tout dési, ke néna dan mon min an dirèk la, dési Facebook. É demoun i pé voir sa, Virama and Co, la fami. É la, néna, mi fé mon bann dèrièr, tout, trankil. C'est gentil, c'est gentil, c'est gentil. Mais James, autre chose, vu que mi néna o téléfone, koi, le dernier morceau, Pil o shoi, ou néna sa, ou néna ali ? Ben, si ou la fine anvoyé, néna, mé amoin la, kom la, mi lé délokalizé, mi lé pa o studio de la radio Kayanm FM Saint-François, mi lé délokalizé, é moin néna ma base de données isi, mon disque dur, kom di banna, é lé pa forséman ke néna dési. D'accord, d'accord. Ben, amoin, sak moin néna isi, sé Nout Pèp, é sé, oui, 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 c'est l'album, l'album, ben, l'album, ouais, la fami, tout sa la. L'album, t'as pas le dernier, voilà, le dernier son, tu l'as pas, le dernier son. Parce que le dernier son, ma fine antann, parce que zot radio i pas mon dernier son, Pil o shoi, hein. Ouais, ben, o kontrèr, bann teknisien la i antann aou, é banna va anvoy sa pou moin dési mon base de données, amoin isi, komsa, kom mi lé délokalizé la, ben, mi néna tout. Voilà. Ouais. É kom lot foi, parske amoin, tou lé matin, oubli pa, mi ékout aou, moin, tou lé matin, an Frans, moin, hein. É kom lot foi, oui, ben, i fé plézir, ou lavé demann amoin in morso pou out garson la, ou rapèl, la zénès la. Ouais, ouais. Ben, sa, ben, parèy, moin lavé poin si le kou, mé apré, dirèk landemin, lé zafèr la arivé, bann teknisien i fé tout, ou néna in bon mémoir, té, mon garson demandé apré la zénès. Ah, sé vré sa, hein ? Sa, i oubli pa sa. Ah, lé zénial. Ah, kan, ah, lé zénial, mèrsi, mèrsi, mèrsi. Kan ou lé dan la joi é la bone imèr, kan ou lé dan le plézir la, i oubli pa rien sa. Sak nou pé oublié, sé bann mové pasaz, nou oubli lot foi. Ben, mé apré, sé bann, voilà, la vi. I vo la pèn d'èt véki, hein. Ouais, fé plézir. É amoin, pèrsonèlman, mi èm bien La Fami, moin, ti morso la. Té La Fami. Ouais, oui, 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 bien sûr. Ah, kom mi ékout sa la, ben, mi tir pa mon kas si mon zorèy, koné. O kontrèr, mi fors o zafèr. Ah ouais, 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 ouais. Fo fors o zafèr pou ékouté, parske le tèks lé bo. Ouais. Koné, ma fé plèr, promié foi ma fé ékout sa mon madam, kan ma fé sa mon gitar la kaz, é voi tousèl. Li sort travay, mi di, chérie, ékout sa, qu'est-ce que t'en penses ? La di amoin, Jean-Yves, arèt, sa mi donn tro de frison. Ma di, oh, pé, non, mon, sé bon, sa, non. Tu vois ? Lété pa lé fré la métropol la, dan lé frison, sé out parol mèm. Ah, ah, lété pli for ke lé fré. Parol mèm, la, sété pa, voilà, la, sété lo parol mèm, la, di amoin, sa, di amoin, sa mi di, oh, pé, ben, nou kontinié nou mizik. Bon, voilà. Sé super, mèrsi, mèrsi azot. Ankor in gro big up à toute la radio et à tous les auditeurs et auditrices. Mèrsi, mèrsi, o parèy, avèk out ti fami. Kontinié azot, kontinié azot, mèt La Rényon anlèr, mèt la kiltir anou, mèt nout kiltir anlèr, parske koné sa, sé, nou lé antrin pèrd, si nou kontinié pa konmsa, nou va pèrd, hein. Donk, lé super. É tout an sashan ke amoin, an métropol, amoin, mon madam, sé in zorèy, hein. Nou ékout azot, nou ékout tou lé matin avan mi sa travay, mi ékout aou si Facebook, apré mi tinn Facebook, mèt mon radio dan mon kamionèt. É mi kontinié ékout aou. Ah, té, ankor in boug an métropol laba, la, lé pou parl amoin kamionèt, té. Ah, la, lé dedan mèm an plin, an plin. Apré, nou di kamionèt, té, anou, nou na 404, 504, mé apré, kamionèt, sé in ti véikil itilitèr, nou va dir. Ah, moin, sé in kamionèt, hein. Kamionèt itilitèr, itilitèr, mi di sa kamionèt, moin, sé mon kamionèt. Ben oui, ou la gard le langaz. Mi ékout aou, mi ékout aou dedan. Ah, ben, sa lé super. Ah, mé mi éséy. Sa lé o top, sa. Mi éséy. Ben apré, ben, ou koné, mé bon, sé ok. Ben, kan ou vé, mé arofé mont banna ankor in ti kou, le ti jakèt la. Mé kan ou vé, ou kontak Kayanm FM, na pa de sousi. 06 92 09 06 04, é mi ardonn aou ankor ladrès mail pou anvoy lé shanson é tou, communication.kayanm@gmail.com. É donk, ou na nout kontak, tout fason. É amoin, moin lé la tou lé zour, 10 èr midi. Ouais, ouais, moin, moin na tout, si, 10 èr midi, ou lé la, pa de sousi. Bien sir, bien sir, bien sir. Si ou na in afèr pou di, in ti big up, in ti zafèr, ou anvoy, épi, ben, tout demoun i ékout avèk plézir, avèk plézir, voilà. Voilà, sa sé Kayanm FM. Mèrsi, mèrsi. É mi di aou in ti sekré. Mi di aou in ti sekré, pèrsone i antann pa nou la. Ouais, anou, nou yèm sak nou fé. Ouais. Nou yèm sak nou fé é nou yèm bien kan lé zartis i vien oir anou, i koz ansanm nou, lé gayar, sa, voilà. Mé sa se resan, sa, kan ou ékout la radio, i resan in moun si i yèm, i yèm pa, hein, sa i resan tout suit. I resan, zot i yèm fé zot travay. Zot i mèt nout kiltir anlèr, sa i resan. Sinon, mi ékout pa Kayanm, non ? Ah, ben oui. Ben voilà, tout simplement, hein. Donk sé mi lé in ti ka titré, donk parske lé intérésan, le radio, tout simplement. Ah, ben, é lé zanimatèr é tout, sé intérésan. É lé zémision zot i fé, lé intérésan. Té, mi suiv pa mal dé zémision, fo pa kroir, mèm dé zémision an live é tout sa, mé mi rogard kan mèm, hein. Ke ou la fine pas dedan osi, mèm si sé la kaz domoun, tout sa la, voilà, voilà. Ou la fine pasé osi dési Kayanm FM. Lo bann, d'ayèr, lo bann replay lé disponib osi, hein, dési YouTube, dési Facebook, si in moun i vé gardé, si li la pa konpri. Ben voilà, trouv ali. Voilà. Ben, gayar. Ma fine pas an live é tout, ben, bien sûr, lé gayar. Lé gayar, sé sa ki fé. Kontinié konmsa. Koman mi di sa toultan, moin, nou tienbo, nou larg pa. Bon, nou larg pa. Ah, sa i lé, sa i lé. Gayar, sa. Gayar, mèm li, lé bon, mèm li, tien la rout, mèm li. Mi lès aou le mo de la fin, si ou néna ankor in ti zafèr pou rajouté. Bon, moin, mi di mèrsi azot. Ankor, kontinié zot travay, zot i èm zot travay tèlman bien. Sa se resan, konm mi di, i resan ali kan mi gard azot dan télé, sur Facebook, kan mi ékout zot radio, i resan, na dé zémision ke mi ékout osi. Donk, gro big up azot tout lé zanimatèr, kontinié konmsa, konm ou di, nou tienbo, nou larg pa. Roulali, sa lé gayar, sa. Mèrsi Gladys, mèrsi tout la direksion, Yanis, tout, na in zoli lékip, na in zoli lékip dèrièr. Ben. Ah oui, oui, oui. Ma vi sa, moin. Ma vi sa de pré, hein. Lé bon, lé bèl. Ah, ben, lé super. Bon, OK, alor, sa roul. Lé bon, sa roul. Mèrsi aou, é nou avi sa. Lé bon, nou retrouv. Kontinié. Alé, Virama, kontinié anou le bon son. Alé, nou avi sa. Gayar zourné aou, nou tienbo, nou larg pa, roulali. Alé, mèrsi. Tout de suite, nou ékout la fami, la. Nou ékout la fami, la, le ti morso Virama. Alé, bye. Alé. OK, mi ékout isi. Lé bon. Yes, I. Alé. Ékout la mizik tropikal, lé programé pou dansé. Kayanm FM va difizé. Virama and Co, sur les ondes de Kayanm FM. In ti va konèt trankil. La mizik tropikal. An tou ka, mèrsi bien lé zartis. Mèrsi, mésyé Virama, trankil. Kontinié anvoy anou le bon son. É konm mi di, nou tienbo, nou larg pa. É nou ékout tout de suite Virama. 10 heures midi, les dédicaces de Kayanm avec James. Sa sé in gayar ti mélodi, konm di banna. I apèl La fami, trè inportan, hein. La fami, la vi la té di. Pèrsone, nou ta moin soumin. É la fami, la vi la té di. Pa té konpliké, pa konm zordi. Kan ou lé in zenn marmay, ou koné pa la vi, ou lé loin, a ou lé tousèl. Ou la kit frèr é sèr é la, ou la pi répèr, la ou kri momon, mé ou lé tousèl. É la fami, la vi la té di. Pèrsone, mont amoin soumin. É la fami, la vi la té di. Pa té konpliké, pa konm zordi. Domoun démokrat amoin té di, li lé batayèr, li lé alkolik. Zot i koné pa. Le soir, zot rant zot kaz, zot lé o sho, é moin, moin lé dan la fré. É la fami, la vi la té di. Pèrsone, mont amoin soumin. É la fami, la vi la té di. Pa té konpliké, pa konm zordi. Kan mi rant La Rényon, momon té pi la, fine alé, fine fèrm lo zié. Mi apèl mon frèr Cyril, la mi di, ousa ou lé, ali osi la fini alé. É la fami, la vi la té di. Pèrsone, mont amoin soumin. É la fami, la vi la té di. Té konpliké, pa konm zordi. Oté La Rényon, la vi la té di. Pèrsone, donn amoin la min. Oté La Rényon, la vi la té di. Té la té dir, té konpliké, pa konm zordi. Virama and Co, la fami. Kayanm FM 106.9. Kan paradi la vin gouyar, nou té pas la zourné. Tout frèt ni sagrin, épi tout gaz pou bay basin ba. 11 heures passées de 37 minutes, zot lé bien su Kayanm FM 106.9, les amis. Basin ba blé. Azordi, nou la resoi dé zartis an dirèk. D'ailleurs, an parlan d'artis, mi vien avoir in kou d'fil la, la. Salut Dovic, 50 Night Band. Ay, Patrick Manon, Diallo, Diallo. Moin baba dan fon. Nanm, nanm, pitantan. Moin zanfan Kanal Sifon. Désandans la vin piman. Diallo, diallo, douz, douz, in kou. Diallo, diallo. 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 Aha, nanm ou nanm. Aha, nanm ou nanm. Dovan pa d'port kuizine, zizine, taksi blé, Antoine Parent, oh. Gaz bigarad panba, mé tansion, sa fé lé bon diali. Gaz bigarad panba, tansion, sa fé l'kalou ali. Sa fé l'kalou a, sa fé l'kalou a, sa fé l'kalou bébé. Zing, zing, foulanm. Lanm pé la fouladé. Zing, zing, pou nanm. Bat sou boi bré. Kink, pou nanm. Kay boi bré. Katièk pou nanm. Kay boi bré. Diallo, diallo, douz, douz, in kou. Diallo, diallo. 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 Aha, nanm ou nanm. Aha, nanm ou nanm. Kèmé bouyon kouray dan in karay, ti kou dab, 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 day, day. Sa mèm pétèt osi mon tramay. Kèmé bouyon kouray dan in karay, ti kou dab, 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 day, day. Sa mèm pétèt osi mon tramay. Brinzèl biyo. Kay tango. Kilimambiyo. Kay tanto. Poin katien plio. La tosi koko. Brinzèl biyo. Kay tango. Kilimambiyo. Kay tanto. Poin katien plio. La tosi koko. Diallo, diallo, douz, douz, in kou. Diallo, diallo. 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 Aha, nanm ou nanm. Aha, nanm ou nanm. Tout in somèn kon karèm kan li amèn. Tout in somèn kon karèm kan li amèn. In dégou dan ravine ou kanar ou mové. Tout in somèn kon karèm Djalo, djalo, dous, dous, in kou, djalo, djalo. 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 Djalo, djalo. Texte à nous sur Kayanm FM, 06 92 090 604. 06 92 090 604. Patrick Manon, juste à l'instant. Ali sé in gran artis osi. Teddy Pedro, Zansèt. Lézami, nou lété in ti pé pri par le tan zordi, nou la fé anou plézir, nou la akèy dé zartis an dirèk dési Kayanm FM. Mé ou koné kosa ? Konm mi di, nou tienbo, nou larg pa la, i kas pa lé kui par isi. Mi sa gard in ti vinil la dan bwat la. Mèrsi ankor Marilyn de Salazie pou lé vinil. Mi sa gard in ti vinil, nou sa fé in ti linstan vinil. Nou sa fé anou plézir. Korèk sa, si lé bon pou zot, lé bon pou nou. Tienbo, nou larg pa. Roul ali. Lamour pou li touzour. Donn ali lamour. Lamour pou touzour. Donn ali lamour. Lamour pou touzour. Donn ali lamour. Lamour pou touzour. Yeah, wow. Alon mèt la min pou li gingn lévé. Alon rouv son zié. Mont ali atin, oui, tout sak lé vré. Shemin la vérité. Baba tan donn anou lèspoir. Lèspoir pou ni kroir. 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 Roots. In zour la donn la vi dan touf la pay. Vien oir ton marmay. La kriyé, té di, la rouv lo zié. Ah oui, sa lé gabié. Solman donn ali lamour. Lamour pou li touzour. Donn ali lamour. Lamour pou touzour. Donn ali lamour. Lamour pou touzour. Donn ali lamour. Lamour pou touzour. Roots. Reggae. Tabako. Alé, konm promi, lézami, linstan vinil tout suit. Nou anvoy ali dirèk dan la foulé la mèm. Nou tienbo, nou larg pa, konm mi di, linstan vinil. Alé, sé parti. Yes, I. Alé, nou lé parti, trankil. Kanmèm sa, kanmèm sa, moin mèm jenn jan kranèr. Kanmèm sa, kanmèm sa, moin mèm jenn jan malèr. Kanmèm sa, kanmèm sa, moin mèm jenn jan kranèr. Kanmèm sa, kanmèm sa, moin mèm jenn jan malèr. Pourvu ke mi èm, pourvu ke mi viv, mi pran la vi konm i ariv. Le jour, la nuit, toujour parèy. Mon kèr lé konm in kèr solèy. Pourvu ke mi èm, pourvu ke mi viv, mi pran la vi konm i ariv. Le jour, la nuit, toujour parèy. Mon kèr lé konm in kèr solèy. Kanmèm sa, kanmèm sa, moin mèm jenn jan kranèr. Kanmèm sa, kanmèm sa, moin mèm jenn jan malèr. Kanmèm sa, kanmèm sa, moin mèm jenn jan kranèr. Kanmèm sa, kanmèm sa, moin mèm jenn jan malèr. Toultan mi marsh, mi marsh apat, na rienk in foi ma la rant dan le trin. Toultan mi manz, mi manz patat, na rienk in foi ma la manz de pin. Toultan mi marsh, mi marsh apat, na rienk in foi ma la rant dan le trin. Toultan mi manz, mi manz patat, na rienk in foi ma la manz de pin. Kanmèm sa, kanmèm sa, moin mèm jenn jan kranèr. Kanmèm sa, kanmèm sa, moin mèm jenn jan malèr. Kanmèm sa, kanmèm sa, moin mèm jenn jan kranèr. Kanmèm sa, kanmèm sa, moin mèm jenn jan malèr. Nana, nana, gran, gran loto. Nana, nana, sé pa konbien. Na poin rien dan mon posh palto, dan mon posh kilot, na poin rien. Nana, nana, gran, gran loto. Nana, nana, sé pa konbien. Na poin rien dan mon posh palto, dan mon posh kilot, na poin rien. Kanmèm sa, kanmèm sa, moin mèm jenn jan kranèr. Kanmèm sa, kanmèm sa, moin mèm jenn jan malèr. Kanmèm sa, kanmèm sa, moin mèm jenn jan kranèr. Kanmèm sa, kanmèm sa, moin mèm jenn jan malèr. Kayanm FM rapèl azot tousa. Pèrsone, toultan mi koz, mi koz kréol, tèlman zot tout i trouv sa drol, akoz mi koz kréol, i donn moin la pa fièr ansanm pèrsone, toultan mi koz, mi koz kréol, tèlman zot tout i trouv sa drol, akoz mi koz kréol, i donn. Kanmèm sa, kanmèm sa, moin mèm jenn jan kranèr. Kanmèm sa, kanmèm sa, moin mèm jenn jan malèr. Kanmèm sa, kanmèm sa, moin mèm jenn jan kranèr. Kanmèm sa, kanmèm sa, moin mèm jenn jan malèr. Kayanm FM rapèl azot de sa. Ma la parti l'Hôtel d'Europe, ma la vi bann la pik Charleston. Mi koné pa koué Black Bottom, mi larg la pandan maloya. Ma la parti l'Hôtel d'Europe, ma la vi bann la pik Charleston. Mi koné pa koué Black Bottom, mi larg la pandan maloya. Kanmèm sa, kanmèm sa. Kayanm FM à Sainte-Marie, 106.9 FM. 10 heures midi, les dédicaces de Kayanm avec James. Ah, i fé ri bann la, té la. Mé sa, sé le dirèk, lézami, in. Kayanm FM, la poin rien d'artifisièl par isi. Nou tout lé fé an dirèk. Linstan vinil ke zot la vi, ke zot la pi voir lé zimaz osi di vinil ki tourn dési Facebook é dési YouTube. Lé zafèr la arété fé wouk. Sa sé vinil, sa, pou demoun i koné, na 45 tour, 33 tour. Gayar sa. Sa lé o top, sa. Jenn jan kranèr, la. Ali sé in jenn jan kranèr osi, li. Mésyé Eric Louise. In séga ségé, imigrasion. Tiens, bon, nou larg pa. Big up, Eric. Sot i pé di laba lé méyèr. Va fé pou moin in bon lavenir. Sot i pé di lé kalou mi sa pa. Si solèy na la tout lané, zoli kafrine nou néna isi. Isi La Rényon, isi lé métisé. Yeah! Imigrasion. Bonpé demoun la pas par imigrasion. Moin va trouv in not solision. Imigrasion. La poin rienk sa pou travay. Imigrasion. Mami èm mon péi La Rényon. Laba i fé fré, tout zafèr lé shèr. Lé gran matin pou alé travay. Laba déor, sé mèt tro pou lo dodo. Isi La Rényon, nou fé nout mizik. Si nou lé tris, nou na nout séga. Nout maloya, nout ségé, nou maloké. Yeah! mi èm mon péi La Rényon. Laba i fé fré, tout zafèr lé shèr. Lèr gran matin pou alé travay, laba déor sé métro, boulo, dodo. Isi La Rényon nou fé nout mizik. Si nou lé tris, nou na nout séga. Nout maloya, nout ségé, lo maloké. Imigrasion. Bonpé demoun la pas par imigrasion. Moin ma trouv in not solision. Imigrasion. La poin rienk sa pou travay. Imigrasion. Moin mi èm mon péi La Rényon. Woyoy. Woyoy, woyoy, woyoy. Eric Louise. Woyoy. Imigrasion, séga ségé. 06 92 09 06 04. Alor, salu James, sé Guillaume de Sainte-Suzanne. Koman i lé, Guillaume ? In ti bout tan. Mi vé in ti morso out répèrtoir, s'il te plaît. La natir. Eh, pa de sousi, Guillaume. Nou anvoy ali dirèk. Kayanm FM, séga, raga, ségé. Les gars jam tous les jours. La musique locale en continu. Dans un ambiance inédit. Alor, in gran mèrsi pou sèt la konèt amoin dopi, é sa, morso i dat dopi 2001 kan mèm, lézami, 2001. Nou sa pa an rajénisan, konm nou di toultan, parèy Kayanm FM la fèt son 20 an dèrnié kou. Amoin osi ma fèt mon 20 an osi. Sé in ti morso mon répèrtoir, sé mon promié album. Krazé Séga, i apèl La Natir, ti morso la. Aprésié ali, lézami, protèz la natir. Nou tienbo, nou larg pa. Roul ali. É dayèr, mi tien a remèrsié Nono Kiltir pou le gran kou d'min. É Yanis osi. Sa la bèl épok sa, lézami, in. Gayar sa. Korèk sa. Sa pou rod manièr ti nout natir. Lès ali pou nout bann zanfan. Sa mèm la kréy ali natir ségé. Pou défann nout natir tonbé. Sa pou rod manièr ti nout natir. Lès ali pou nout bann zanfan. Sa mèm la kréy ali natir ségé. Pou défann nout natir tonbé. Natir ségé lé la pou défann nout natir, wé. Fo donn anou la min, fo pa lès ali tonbé, yé. Natir ségé lé la pou défann nout natir, wé. Fo donn anou la min, fo pa lès ali tonbé, dja. Natir ségé lé la pou défann nout natir, wé. Fo donn anou la min, fo pa lès ali tonbé, yé. Natir ségé lé la pou défann nout natir, wé. Fo donn anou la min, fo pa lès ali tonbé. Partou isi béton la pou pousé. La foré tard pa nou trouv pi. Ousa la pasé nout santié galé. Partou zot la fine goudroné. Partou isi béton la pou pousé. La foré tard pa nou trouv pi. Ousa la pasé nout santié galé. Partou zot la fine goudroné. Natir ségé lé la pou défann nout natir, wé. Fo donn anou la min, fo pa lès ali tonbé, yé. Natir ségé lé la pou défann nout natir, yé. Fo donn anou la min, fo pa lès ali tonbé. Kayanm FM rapèl azot de sa. Le seggae lé la pou défann nout natir, ouais. Fo donn anou la min, fo pa lès ali tonbé. Mèrsi ankor Guillaume de Sainte-Suzanne. Fo romont souvnir la. É pou la pti zistoir, lézami, konm di Nature Seggae dan mon ti morso la, é sé mon group a lépok té apèl konmsa, lavé plizièr mizisien, ke lé touzour d'aktialité dayèr. Mèrsi zot tout. Tout tienbo, nou larg pa. La natir i apèl sa. Dayèr, si zot vé gard lo klip, lé disponib si YouTube, James Adam, koukou. La natir i apèl. Alé, nou ariv a la fin, lézami. Mèrsi ankor d'avoir suiv mon émisyon, Les Dédicaces de Kayanm. Bin, konm dab, sé James avèk zot dopi se matin 10 èr. Sa souèt azot in gayar vandredi é sirtou in trè bon wikenn. Mèrsi bann téknisien é téknisièn Kayanm FM, mèrsi azot. Bon apéti azot, alé manzé. Je vous déclare prêt à manger, konm di banna. Mèrsi, mèrsi tout lé zoditèr, oditris de la radio Kayanm FM, tout sèl lé si la rout, mé big up à nos amis routiers, nos amis chauffeurs de bus, zot pasazé, tout bann taximan, tout sèl lé si la rout, bann anbilansié, tout, nou oubli pa zot. Konèkté Kayanm FM. An tou ka, Kayanm FM i bouz, nou éséy an tou ka. Mèrsi, mèrsi ankor azot tout pou zot konfians. É sa pa arèt la, in. 20 an déza, Kayanm FM lé si la rout. Bin, nou sa dépas 20 an, nou, 70 an, nou ariv, nou travèrs mèm, nou. É touzour dan la zoi é la bone imèr, sa sé sir. Alé, lézami, bon wikenn zot tout. Port azot bien. Mèrsi pou lé komantèr, mèrsi Fleur des Îles, mèrsi lé zartis ke la pasé se matin, mésyé Virama. Mèrsi, mèrsi, Guy Noël Grondin. É le replay sera disponib osi dési YouTube é dési Facebook, lézami, pa de sousi. Alé, port azot bien, in gayar wikenn zot tout, pridans si lé rout. Nou tienbo, nou larg pa, nou retrouv lindi marmay. Alé, port azot bien. Salut.